timatotenga mkazi wa chibwezi kupita ku rest house tikafika ku rest house kuja ndiye timamusazika kumusiya kulumu ndiye timapita sopano kugula ku rest house kumakhala so restaurant ndiye timakafika kuja kuti tikagule chakulya ndiye timafusa kuti panopo makhala ndi nkhuku za halali ndiye ndikudya zokudya za halali izo tipange haramu tikapange haramu. tikulandire nitu mu episode ina ya program yanu yokondedwa ya the halal vibe. Tikunayo ticholinga cha programu iyi ndikukumbutsana popeza atu fadhakir fa inna dhikr tanfa'ul mu'minin. Kumbutsanani chifukwa kukumbutsana ako kumathandiza anthu okhulupirira. Lero mu programu iyi ndili ndi Sheikh Hanafi Yusuf. Last week tinaso ndi Sheikh Yusuf ena. Zikuona kuti ma Yusuf atikonda mu program. Sheikh yakulandira. Jazakallahu khair. Ashukran. Tithokoze kuti titakuuzani kuti musakhale nafe mu program iyi mwatisungira nthawi mabwera. Ina short notice koma be mwakwanitsa kuti mpezeke. Basi shukran jazira. Jazakallahu khair. Afwan. Ku area 1B kuli bwanji. Alhamdulillah. Kuyamika Allah kuyera nbi kuli bino. Achabi. Shukran yitu. Ibada ikuyenda bwanji ku area 1B. Ibada tu alhamdulillah kuyenda. Kuma kuyenda kwa ibada amaziwa ndio Allah. Ife tumangokwanilisa. Inu mukungoona kuti anthu akubwera ku muzikiti. Akubwera muzikiti akuswali. Kuma zote zikuteka ndi Allah amene amaziwa. Innamal a'mal binniyat. Basi. Azona. Ndito. Nkhani yathu ya lero she ndi dzina la program. Tikuti the halal vibes. Macheza adini. Tikufuna tingocheza basi. Komano kucheza kwathu kwa lero ndikufuna kukhale pa nkhani ya halali. Ndikufuna tikambe kwambiri pa halali pa kazikike pa halali. Chifukwa anthu timangoti halali halamu halali halamu. So inu monga munthu wankulu sitingakuze kuti halali muyambireni apa. Koma ife pano tifuna macheza athu akhale kuti kodi akamati halali ndi chani mama. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. Wassalatu wassalamu nabi sayyidina wa nabiyyana wa maulana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Alimegezeke ndikuyamikika Allah tabaraka wa taala amene akafuna chinthu chichitike chimango chitika popanda sokuwirungula kapena mpaka na utuluka tukuta ya mwachidule ndiyamike chifukwa kujaku kuti mashekhe ambirimbiri koma mutakhala pansi munanoti yayi tabwera niyo mutifotokozere kuti Sheikh Hanafi Sheikh Hanafi amaoneka bwaji. Naam. Alhamdulillah ine ndi Sheikh Hanafi Yusuf ndimapezeka ku mzikiti wa ku area 1B kumeneku ndikachoka kumeneku ndimakapezeka so kuchiwavi. Ngati kule spana la kumasula apa kuti kuti anthu amvesese chisilamu chikuti zili bwanji. Tikati halali ndi mawu a Arabu amene amathandiza kuti chinthu chololedwa chovomerezeka kuchipanga wamatakum rasulu fakhudhuhu wama nahkum fantahu. Pamene ife asilamu akumalai kuno tikamati halali image yathu mindset muntima mumutu mwatu ilango kazika kuti ndi nkhuku wazingandani zona anthu tikati halali ndi nkhuku wazinga shehe basi mbuzi halali basi nkhuku mbuzi ng'ombe kupita kubuchale halali wazingandani kuma sitidziwa kunena kuti ngakhale business imatokhala ya halali kapena haramu ngakhale banja limene limatokhala la halali kapena haramu. Chimene tidaona kunena kumalayi kuno tikamati halali ndi nkhuku koma sono tiyendiyalang'ane banja Rasul adati chani amene waona kuti wafika pa size kuti akhoza kukwatira akwatire mkazi akakwatira paufunika mahari amene Allah tabaraka wa taala wafotokoza mfanikuhu kuti kwatirani ndipo mwapasa azikazi mahali chiwongo ndelo lino tumangopeza tukunkoza nkazi takuntenga basi mkungu okhala naye nyumba ndikumati banja ana nkumabereka muti nkumabereka ana kumakhala okena kunkumati kena kusopano nthawi kuti tikufuna nyama timapita kubucha ndikukafusa certificate ya halali kuyiwala kufusa kunyumba kuja kuti kukazi kuja ndo halali ndizo kuja kuti pasazija haramuyo pamene za halali madza kumandikiraje ndi halali. Number 2 timatotenga mkazi wa chibwezi kupita ku rest house tikafika ku rest house kuja ndiye timamusazika kumusiya kulumu ndiye timapita sopano kugula ku rest house kumakhala so restaurant ndiye timakafika kuja kuti tikagule chakulya ndiye timafusa kuti kodi panopo makhala ndi nkhuku za halali ndiye ndikudya zokudya za halali izo tipange haramu tikapange haramu ndiye timazachoka kumene kuja akamati kunoko ndi haramu yekayeka ndiye timasiya ya halali kutakujako kuti mwakuti kuyiwala kufusa kuti kodi mkazi amene ndasiya kulumu uja amene ndi halali kapena haramu.
ngani mineti kamati halali tikuyangana china chili chose business imanokhala ya halali pamene pa business tati ndikambe pamene chifukwa ndalama zimene munthu agwisa ntchito anazipeza munjira yolakwika koma kuti iyeyo business yanga ndi ya halali munthu akutenga nkhuku tiyelekeze chisanzo kumuzi kuja timatenga chimanga ndikumayika pa khomo mpaka nakunja nkhuku ndayimata imalowa matenga nyumba ndikuseka chiseko tikaseka chiseko nkhuku ja ndikuyigwira ulendo kwa ashehe tisingireni bismillah allahu akbar nkhuku ja ikuti ya halali tayiwala kuti kodi chinthu chitachipeza munjira yake nkhuku tinabatu kumefisi tukuyangana za kubaso so yokubayi tufuna ikazingisini kuti kale halali ndalama zimene tikugwisa ntchito za business ndi za haramu ndi za ana amasiye kumefe nkumapangira business ndikumati business yo ndi ya halali ndipo rasulu adafotokoza kunena kuti ngati pali chinthu chomwe chimalepheresa munthu kuti maduwa ayankhidwe ndi haramu kudya zinthu za haramu maona ndi tikamakamba in short halali ndi chinthu chovomerezeka banja likhale lovomerezeka business imakhale ikovomerezeka tisamango yang'ana nyama yoka chilichonse chimene timapanga pa moyo wathu chimenokhala cha halali mwaona ndiye adafotokoza ndithu Allah tabara kullu min tayyibati ma razaqnakum halali tayyiba mudye zakudya zomwe zili zabwino mupange zinthu zomwe zili zabwino ndiye tapezeka kuti ife tayiwala kuti kodi halali business banja ana akubadwa mabanjamu ndi haramu ikhaika sitinapange nika mahali ngazi ja maha chiwongo sitanda mpase zimene zenzofunika asilamu kunjaku azitha kumaziona kuti tikamagamba za halali chifukwa tikoza kumaswali maduwa kumapanga koma kusamayankhidwa nchifukwa chake tu masiku anowa anthu akumanena kuti timapanga maduwa koma sakuyankhidwa zikuoneka ngati maduwa atusakuyankhidwa. I remember one time timaswalira mvula exactly mvula sinabwere and I remember maybe poswali potu bana mashehe akulu tinoti mashaje maduwa samayankhidwa sazi wa maduwa nkhani yana komano nkhani ndioti zimene tikupanga pamene I think tikaonesesa kungo peza kunena kuti tapanga chisankho choti tikhale pa halali zambiri mati ko basi chifukwa ndipase ni chisanzo cha hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adafotokoza anayelekeza example anamuna nyamata kuti akudusa atanyamula manja ake akupempha koma kuti chakudya chake chimene anadya ndi cha haramu zovala zimene anavala ndi za haramu sisi lake ndilosapesa koma anyamula manja akumpempha Allah ndipo adafunsa rasulu kuafunsa maswahaba ophunzira ache kuti duwa ya munthu ameneyo pemphero la munthu amene lingayankhidwe ndipo anati yasi lingayankhidwe chifukwa chinthu choyambirira munthu aone wavala bwanji chakudya chimene wadya kodi mmutu mwake muli bwanji chifukwa zikuoneka kuti chisilamu chingakhale kupesaku kusamba bwinobwino kumeta bwinobwino ndizofunikiraso ku chisilamu ndikawo limodzi tiduwaso ikhoza kuyankhidwa chifukwa munthu akwena asiye chinthu choyipa azipanga chinthu chabwino chimene chingampangisa swala yake kuyankhidwa maduwa ake ayankhidwa ndipo wallahi ife kumalayi kuna asilamu titakhala kuti takhazikika pa halali tikudya zakudya za halali mabanja athu a halali business imene tikupanga ya halali wallahi china chilichonse chizayenda bwino si kumalayi kokha kuno maiko ambiri tikukamba ndizoona chifukwa tikakamba zakunja kuti khangati message imene kusulada analysis komanso iyoyo ndi point yondikugwirizana nayo chifukwa tikamaonetsetsa anthu ambiri ochita bwino pa dziko lapansi ndasira exactly and chisisi chawo chimagona pa halaliyo so ndizoona tikangogonetsetsa pa halali zambiri zitiyendera inshallah. Munapangapo research munafufuza kodi 3/4 ya zibambo amene ali pabanja achisilamu zibwezi zawo zimakhala anthu amene ndi azimayi ovula zimene zimachitika chifukwa cha azikazi yawo amawakakamiza avale hijabu ama akalipira kuti avale chani hijabu koma the same time akangutuluka zuwa likalowa zibwezi zawo zimakhala kuti ndinda ovula achinyamata ambiri kunjago asikana amene ampanga nawo mu relationship ubuzi chibwezi amakhala asikana amene ndi ovula ali ndi madred kuti mutu koma ana wa asikana kunyumba kufuna avale cha hijabu tupereka chisanzo chotani sichisanzo chabwino sichisanzo chabwino Rasulu adafotokoza kunena kuti wopambana kwambiri si amene wapasidwa ndalama
upambana kwambiri ndamene wapasidwa elimu kuzindikira kuti chimene ndikupangachi ndicholakwika chimene ndikupangachi ndicholondola chifukwa iwe sungauza akazi yako kuti valani mwakuti iwe ndikumatuluka ndikumakapanga chibwezi ndi akazi amene sanavale ndekuti sotita kumena kuti mutu wakusuluka pamenepo atamuruna nasa biribir watanisawna anfusakum wa antum tatluna alkitabu afala taakiluna kodi mukwauza ndi kuti azipanga izi ndikumaziwala inonoka kodi inu mulibe nzeru ndiye tikhale woyamba ifeyo kuwauza anthu banja lathu ngati tikunena kuti akazi anga muvale chonchi make sure tionesese kuti azikazi amenenso ali kunjaku tionenso kuti zili bwanji ayi komanso apopo nkhani ndiyonena kuti tionesese kuti ngati tikufuna azikazi athu ana athu azipanga za halali pamenepo ifeso tikali chisanzo chifukwa even kuti tindene kuti tionesese kuti tikamauza avale bwino ukuso kuli bwino sitabwerera kuhalamu mwaona mwachisanzo panopa zangufika kuti mu location mwathu mu society mwathu nsikana nyamata akupanga pa ubwezi ndiye inu muli ndi nyamata mwana wanu akukapanga so chibwezi chimene mukupanga nacho inuyo nyamata ndikumada ndoti ndalaso ikuvairatu chikwangatu mwaona afuna tatilandi mwaonatu zimene chabwino bambo uja akafika nthawi yolangiza alangiza kuti chani palibe nanga sina yesu akupanga zomwe mwaonatu chipazili ngati kuti iweyo ndi ukuba ndeno pali mulandu wa ukuba pamenepo suma ayankhula kwambiri kuopa kuti yankhula msema ndinu komanso nthawi zambiri tikamauza ndi kuti usamapange izi nkumapanga zimwe ndingati anthu ati tikuapangila nsachi kuti zizipanga toka zoona umayona imeneyo ndiye tikukamba za halali kuti chakudya halali si chakudya choka chifukwa even anthu amene kumpoto kumene tiliku akamati kampala mkuti halali mung'anamula vichi amaona ngati ndikandukena kake kuti kachinyama tikafika kubuchara basi kodi nyama ini halali amaona ngati kuti nyama ili apo kena kake suka halali kalipati kasipaisi kena kake halali ndi chinthu chimene chaphedwa munjira yokhayo imene Allah adayifotokoza komanso chinthu chochapezeka munjira yotani imene ndende halali ndi titakhala kuti maisha akulimbikisa nkhani ya halali wallahi tikoza kwauza anthu muziswali koma ngati sakutalikirana ndi maharamu osiyanasiyana palibe chimene palibe palibe chimene tikupanga chifukwa wani chinthu choyambirira chimapangisa ndi chiyani tione chimenechi amati chasisa nzayi kuti njovu ithoke nyanga ife maso athu akhale pati pamenepo enda apati kunena kuti mavuto ambiri amene inawo chifukwa takhazikika pa haramu zaye kalikali amati zaye lero lino achinyamata zaye sangazo kuti ndi chani pano pati zinena kuti chagudeza kabati kuti makapu asweke ndi chani chagudeza kabati kuti makapu asweke ndikoso amene amayenda pasi pa kabati koso ayenda pasi pa kabati chikupangisa kuti maduwa asankhidwe ndi chani halali tikungoyang'ana pa chakudya poka mmabanja amusitikuta sitikuyang'ana makomo pamenepo kamoni vesesa chabwino kufika apa pano ndeti afuse anthu fuso lofunikira ko basi muyang'ane kamera iyi imeneyi tafuseni ndinu anthu ndiwafuse mwafuse ndinu kufika apapa iwo wali pa halali mwafuse ndinu msafuse ndinu kufika pa point imene tafotokozayi aliyese mwe munthu zake aliyese paika azifuse kodi ine ndili halali kuyambira pa business pa banja pa chibwezi chimene timayenda nacho chicha kodi ndi halali aliyese ali ndi yankho paika kufunso ilo kufikira episode ina ya the halal vibe ndikupempheni kuti pitirizani kutsata channel yathu osawa kupanga like share komanso subscribe komanso funso lina lofunikira ndilonena kuti inuyo mukufuna kuti ndikakubwereserani shekhe enapa tikambirane pa nkhani yanji ikani comment mu comment section tiwerenga komanso feedback ina iliyonse imene mufuna muzitipatsa yokhuza halal vibe ilembeni pasipa tiwerenga ndipo we'll get back to you inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.